kanghu athengpi kepon. Chinthong constituency along Jangphong arong along tovar keselamji pu aputhak Chinthong athan lapen Langpi athan lapen kaprek kaprek athan aphan kachepame mate chethok chejor pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency along tovar keselamji aphan Chinthong arat atum pen Chinthong athan, Langpi athan lapen kaprek kaprek athan chethok chejor pon. Lapen bangso along nangchetongdun Chinthong MAC Abhijit Kro lapen Chinthong constituency along BJP along klem rapet kethe keding atum chetongdun. Lasonsi chethok chejor pusitame vomut vokan bi angthen pusitame mesen. Lapen akehai MAC Abhijit Kro ahin pen kapachini pon ke labangso tovar keselam along tovar ari mate adung longle kapuri laheihui abangke longle anam abangke piponpe. Bonsitame dokan mate chojor ahem kulat ahem tovar adung kapuri akulat ahem an abangke pripon-etpo puta ningje pon. Lapen labangso kepri anam mate alar abangke akimi si kimpi ponpo puta than pangdak pon. Lapen CYDC asong meiphu Sipson Sinor ahin pen setame lamthe paklangdun. Bangso along kepaklangdun ke son henlo, bangso tovar keselam along madu ta pasiksakdun longle. Lapen tangka setame chohangdun longle. Athe Chinthong arat kar-i akemang pachunji aphan ardi chepidunji puta ningje pon. Bangso along komatne pasiksakdun pulote CYDC asong ahin pen sodak kangsai setame ingsai ponji pusi akehai CYDC meiphu Sipson Sinor ahin pen pherangke athengno lamthe ningje pon. Lasonsi labangso chethok chejor setame mesen me-et pen pachun ponlo. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Dak ke pini ke ilitum kachinghon a CM sir lapen ilitum kachinghon a Chief Minister sir dak Chinthong ahomosti aphan election ahut kachechak tekang ateng pen pini arni ke dak laso atovar mane, laso atovar abangke pini an abangke nanglelo lapen kam ta chenglo. Mane laso atovar keklem sek mate hangkap mane kapadisturb tedetji aphan lapen kesung kepo pedetji aphan lasi nelitum mane se tovar kli mane nelitum Chinthong mate Langpi ase nelitum mane dak kaita kam jongsi mate klemji pulote nelitum dak mane Chinthong ase abangke nelitum chiki pon nang. Lasi pini abangke karkli la tovar ephong ve tovar nangle isi Krongphong. Isi ke Rongjangphong to Amtereng lo. Isi abangke Rongjangphong to Birsingki. Isi abangke Rongjangphong to Unchikem. Labangke Chinthong along ke lake ephong vet kethom nangle ke lake first time nang la. Ai, la history lo. Ante sir, la pini se karkli koson ne vomu dukan hai. Mesen. Ante sir, labangso tovar ningkan ko-an mate kroyon ko-an chepatang. Lake before MP election dak laso atovar ke ingpu ponji lake kethom atovar ta. Pini ke kethom a contractor ta vang-etlo. A engineer atum ta vang-etlo. Lapen JCB ta lapen machinery ahormu dan ta mo vanlo. Lapen camp sem ta latum chikinlo. Camp ta klem bomlo. Akam e pangcheng-etlo ke. Akam e pangcheng-etlo. Akam pangchengpo, pangchengpo pu mane kechak along along dolo ta akam e klem nangtheklonglelo. Akam ke koson akam ke klem theklong. Hum hadak ari aplong ta ha ha ta akam e klemlo ke. Pangchengpo mane lake akam ke klem-etlo ke. Nanglitum thekdam longle ke. Ante la tovar akung along hem kedo mate dukan hui kedo atum halatum aphan bai kokilo non nanghin pen. Lake mane la dukan kedo lahai abangke lapu de dukan ajak adim do, ladak light don Rongjangphong along ta dukan prinappo sitame alar dukan muarui pen kimtip. Ante sir, la kopine ne kacho-e chosom ahormu kan la ali ke kapethe along kan ahok na laso aputhak nanghin pen ko. Ne mane, pini mane nelitum ahin pen, mate neli ahin pen kachiningri abang lapu. Hala kanahok ta doji pen an ahormu. Sitame ningkan ingkoi thomkep soselo ilitum along tovar nangle. Lasi bang jok ta tangka lahai abangke hangdun longle. Athe ningkan ko-an pen ilitum kesung mate di gari kangdoi nang kanglit kangther. Lasi bang jok ta hangdun longle tangka ke bang jok. Si pherangke abitung aphan ilitum CYDC asong pen kardom pajirlo. To pini ilitum labangso arni Chinthong along ilitum birta keme arni pusi ilitum hokdamji. Athema pilo pulo tangte kai arni ha council ingnilo pu pen ilitum Chinthong along non puan ta tovar mesen pu ilitum thekdam longle pinlang. Lasi pini ilitum Chinthong along MAC akhai Abhijit Kro pini labangso arni ilitum Chinthong aphan tovarpi, ilitum aphan nangkevanpi, labangke ilitum ahokpet choro nangji, kadokave Chinthong arat sitame. Lasi chorolo alangphan sitame, lasi pini arni abangke nelitum Chinthong along abangke ning karong arni pusi nelitum abangke hokdamji. Athema nelitum Chinthong along tame kesung, kai arni kesung, kesung pen ilitum pini pen abangke ilitum ta akhalo, ante tovar abang mesen pu pusi nelitum ta akhadam si lasi kesung abangke nelitum la tovar pen kesung abangke nelitum jokpo pusi nelitum abangke akhadam. Lasi labangso atovar kabonai along mate kasemar along abangke bang jok amonit sitame ladak abangke khamkhedun abangke avedet nangji. Damtang ahut tame itum arjudam long, kadokave tame chini, laso atovar kabonai along tame mane abangke agari pasang kok tang ho, mane abangke contractor aphan dom mane kapasiksak do, lasi laso kapasiksak mate tovar along kasemar along kakhamkhe kavedet nang abangke nelitum Sewa Disha Asong tame kene chelangdun pamepo, lapen ke laso bangso atovar kasemar along jongsi kakhamkhe abang dokok pulo tangte alangtum abangke daito che-en nangpo. Risk abang alangtum che-en nangpo. Lapen itum CYDC asong pen sitame itum abangke strictly lapen te sodak pen itum abangke ingsai vekpo. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, laso bangso atovar kasemar along abangke pasiksak dundedet pen alanglitum aphan peacefully pen paklem long nangpo, mesen pen paklem long nangpo, labangsi kadokave la Chinthong arat pen chenglok abhare pen sitame nelitum CYDC asong abang choningrilo. Labangso atovar kasemar along abangke chetodun nangpo ilitum kadokave. Mane abangke alongle pholok tahai mene. Si hala along, alongle kepholok along sitame tovar aphan abangke pekdun nangpo pusi nelitum CYDC asong pen choningrilo. Lasi nelitum CYDC asong pen pini labangso press, media ahoi pen pachinilo. Lasi labangso atovar along aphan ke mesen me-et pen kepachunji aphan abangke kadokave Chinthong arat sitame chetodun vek nangpo pusi nelitum CYDC asong pen sitame pachinilo. Kejut un-e atomo kachethan asonsi thengpi kanghu alam kai amat le chethan ta jut un-e. Jangmi pu niphai 22 arni Diphu town keparlo Rongsampri pen Rongnihang kacheleng atovar adak nat pen lone ihum Tata Yodha agari number AS02CC5672 keplaktang athengpi tarpaulin kelir pen phunghetsi konat lone keponji ahut rat atum thekdun longlo. Pinpur me Forest Department atum dode sangse ingnam raikom saikhi keklem kedam ang-i vangvang hamham angbong sitame ajahak angthin kethedut tengkai jai atum ingnam raikom saikhi atum lapen Forest a-EM aphan langplotsi joparni ingnam athengpi aron re pen kerot kejor ingtonte pinlang. Halapu penang adim ke Forest Department atum jakong cheharjaksi forest area hem kachekim adim eviction asai klemsi hem me kekai asai anta klemlo. Bonta kamanghu thu meme alam abangke lake raitang angnam ajo athengpi kanghu varet atum abang avarsai longbom. Lake Forest Department atum pen arlo arlo kacherap dokok bon pusi rat kachethan alam arjulong. Thengpi kanghu atum jongsi kanghu atum kaphere nangji adim dokok asonte lason klemkledetji apotlo puta rat kapasimo alam arjulong. Lasonsi Rongchingrum asor Bidya Sing Kramsa sitame Forest Department atum aphan langplotsi anerlo ang ang tame kanghu athengpi ponlo. Lasi lapuson kanghu sarpo aphan Forest Department atum langding poma thangta ingsai ponpelo ma. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang. News Desk Report, Pei News.